Tripura hani joto takhuk bukhukrokno tini 9 tarik May 2019 o jotono ani khapangni hamjakma yapharwi ang tini kok thaisa thainwi sanani hwnwi achukjak. Tamni hwnkhe tini khwna wngkha chini Bir Bikram Jamatia, chini Sohid Bir Bikram Jamatia thwimani sal. Abono twi kwbangma borok rok sina muchungjak baikha tei confusion nang baikha. Haini bagwi khoroksa takhuk ano kisa swngkhokha tei video record khaiwi obono sakhlai di hwnwi. Haini bagwi tini ang achukjak. Oro sathai kwlaio, Sema bo 2018 o May, 10 tarik May o borokni para o no, Gairing Kwkhwrang para o Kok Tripura ano interview namani tongo. Haiphano boni bade bo tabuk kwbangma chwrairok sinani muchukjakma bagwi ang tini achukjak. Hwnkhe puila ni haini hai jotono sari kaham. Bono sana hwnkhe, boni kokno sana hwnkhe to kwbangma chini historical background sana nango. Haiphano ang je masak sanai, briefly sanai, kisisa khe sanai. Bono, boni kokno sana hwnkhe pata pata kwbangma sana tongo, gonta gonta nangnai. Haiphano ang je mamani kisisa khe sanai. Tamni khe ang bo a jorao, bo bwtharjakma jorao eye witness chwngbo tongo a jorao, ani gotna o kheto o tongya phano para o nahoi tongo chwng. Boni bujakma rok, toktharjakma rok watwi rw rw o chwng nahoi kalai ma tongo. Haini bagwi ang kisa sana muchukha tini. Bo Bir Bikram Jamatia, bo achaikha 1947 ni 4 tarik November o. 1947 ni 4 tarik November. Mane chini Bharat sadin mamani bochoro. Ye boni tei kaisa wngkha, sijaknai wngkha boni Bir Bikram hwnwi bumung rojakmani khe, o bochoro chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwimani sal. Hai bochor, haini bagwi bono Bir Bikram Jamatia hwnwi bumung pharjakha. Tei boni bumung Bir Bikram wngmani wngtwino boni samung haino bir, belai khe boni samung bir khe thangkha. Chwng bono pokna kwrwi, bono chwng grateful wngna nango, boni life no chwng muito khlaiwi jotono palaina nango boni thwimani jorao, boni thwima salno. Tamni khe bo chwng bo to chwrai khe thwikha, bo thwiphuru to 25 bosor, 24 bosor obo hai wngnai, belai khe sikla. Bo thwiphuru belai sikla, taja, taja, ekdom smart, active, sak kwchak khlaiwi thwiphuru bo belai kheno sikla jora, active jora. Hinkhe tabuk sana hwnkha khe, bo tamni bagwi thwikha, bono kisa boni background ang sai khna rwsinai. Chini chwng Tripura merger wngmani, Indian Union merge wngmani wngkha 1949 o, 15 August o. Boni pore kheno Bharat o chwng hamani pore kheno Bangladesh ni kwbangma wansa Tripura ha o haphaikha. Belai kheno bera rok kwrwi, fencing rok kwrwi, abo protirod khaijaknai bebostha kwrwini bagwi borok Bangladesh ni illegally immigrant, abo hai khe beain bai Tripura o kwbangma haphaikha. Haphaiwi tamo wngkha borok chini Tiprasa ni jaga no dokhol khaibaikha. Dokhol tamni khe merger ni pore kheno election wngkha, election khe borokni borokno bokhorok wngkha, bokhorok wngkha khe borokni borokno, borokno jaga bebostha khe rwkha. Teibo Sachindra Lal Singh ni amolo tamsa Langon Jar Mati Tar. Je jaga o Tiprasa ni ha, Tripura sara rajyo o borok al bai khe si borokni jaga si wngsinai. Abo hai khe borok belai khe tongthokjagwi dokhol khaibaikha. Chini borok khe abo sikhito bo wngya, lack of awareness, consciousness ba chini borok khe dokhol khaijak phano kuno saya, kuno hoya, protibad khaiya bagwi borok kwbangma dokhol khaijak kha chini borok no. Khe dokhol khaijakte khaijakte, emon ki chini Maharaja Bir Bikram, chini bo sai mano chini borok rok ulo jaga bhumihin wngwi kharsusu wngnai ba future o kirima swngcharni hwnwi chini borok rokni Poncho Tripuri hinwi kaisa bo reserve khai kwlang thangmani. A reserve area hinkhe Koilanpur, yang di Atharmura, yang Bormura, abo khe 100 borg kilometer tongmani. Abono sasi borok, Kanchan Prabha Devi aphuru borokno khairokjagwi reserve no de-reserve khai khibikha. Reserve uthogwi khibikha, hinkhe borok jotono Koilanpur, Telemura rogo dokhol khai tongbaikha. Hinkhe haikhe chini borok to consciousness kwrwini bagwi borokno yakai yakai rokha, tei girbiro rokha, dadon rok rokha. Hinkhe tabuk chini borok khe belai khe duma thokjagwi, biri thokjagwi, je duma biri nungna bagwi se kheto borokno ba bagwi roi rwo. Abo hai khe chwng nukha, ani chwrai phuru nukha. Hinkhe je dadon hwnkha khe bochoro rorwk maya khe next bochoro khe 1 mon rona kwlaino 4 mon kwlai thang. Haikhe tei bochor khe 16 mon, abo hai khe rona ma rwo. Haikhe no chini borok kwrwi wng tei kwrwi wng thangkha, hinkhe tabuk 19 koyek bochor khe se kwrwi wng thangkha, chwng Upojati Jubo Somiti khe 60 decade o, 1968 o wngkha. Tamni bagwi wngkha hinkhe borok Upojati Jubo Somiti hinwi chengmani khe tak chini baba song, tak chini aike thwi thangnai Samacharan Tripura songo borokno pioneer, puila borok wngkha Drao Kumar Reang, abo hai rok. Hinkhe bahai khe wngkha khe chini borok a jorao 60 decades o jokhon chwng Tripura India bai hagwi aphuru khe chini kok bo kwmangwi thangsakha, kamung chumung kwmai thangkha, ha bo kwmai thangkha, haino borok okra rok uanajakha, chini tabuk Abhinogoro Buddha Debbarma, borok bo haino land related department o chakri khaima bagwi borok sai mankha je Bombay o je act wngmani, Money Lending Act hwnwi kaisa Bombay o act wngkha. A Bombay o act wngmano khnakha borok je mane beaini babe buini yago sok kha khe, ha sok kha khe bono pherot mano hwnwi borok khnakha. Hinkhe borok abono pherot chini Tiprasa rok bo haino kwbangma jaga wansani yago sokmani hinkhe bono bahai khe pherot manai, phirogwi manai hwnwi borok study khailaikha, kok salaikha, hinkhe omo chwng kaisa organization khaina nangnai hwnwi khailaikha. Hinkhe Tripura o TUJS hwnwi achaikha. Boni pore bo haino borok uansukha je bahai khe o chini TUJS no changa khai manai. Hai khe borok khaikha tinta issue borokni mainly tongo, kaisa khe ha, tei kaisa khe kamung chumung, tei kaisa khe Kokborok. O tinta issue no borok mwthangna bagwi borok organization khaikha TUJS. Hinkhe TUJS uansukha chwng to TUJS Agartala khaikha, bono changa khaina bagwi pahar pahar o chini borok rokno sirona bagwi chwng tei tam khaina nang. Hinkhe aphuru khe Bombay ni je act wngmani bono bo sikha, hinkhe tabuk Telemura no chwng swkang khaigra sinai hinwi Telemura o aro teisa active tongo, jemon chwng nugo Sukhodoyal Jamatia, tak Akshay Kumar Jamatia tei Sachindra Jamatia, Batsalya Jamatia sorok borok active. Hinkhe borokni bisingtwi a jaga pherot mamani andolon no borok chenglaikha. Chenglaikheno aro borok Krishok hwnwi kaisa somiti khaikha. A somiti o Bir Bikram Jamatia bo secretary, member tongmani. Hinkhe ani bagwi borok a ain ni mutabek Khampar parani a khetorokno kiphilwi manani bagwi o ain ni mutabek DM ni oro borok application rokha, application ronani hi thang tong phro. Boni sai swkangno kaisa Sachindra Jamatia ni khetono jono waisa al bailai tongkha. Wansarok tini twi baikha, chini borok teini dino bai. Abotwi khe conflict wnglai tongma jorao Bir Bikram bo Telemura, Bir Bikram tei boni logerok Telemura thangwi DM ni oro application rwwi kiphil phro. Aphuru khe wansarok truck truck khlaiwi, kolonga hwn bono. Wa kolokma khlaiwi, wa yaphangni o khe borok busu khlaiwi kwplama khe kogo. Kok kha khe borok nahoi kok khe bo bai thwi. Bono khe chwng kolonga hwno. Hinkhe borok bwswk kwbang aphuru truck truck kolonga toi phaiwi Chalitabari chwng twi thaiplo hwno, twi thaiplo phaikha jotono. Hinkhe chini borok hinkhe aphuru borok bangya 25 jon aswk nai, besi ya, 15 theke 25 jon aswk se nai borok. Hinkhe chini borok hinkhe aswk se kom, hinkhe borok hinkhe truck truck Morsora rokni ayang Gilator rokni kwbangma truck bai phaikha. wansa rok. Hinkhe a jora bo Congress rok birodita khaio. Congress tei CPM rok bo a bhumi pherot chini jaga no kiphil manani dabi no borok birodita khaio, chajakya. Borok emon, even borok insult khai tongo, nijeni jaga phalmano bahai khe kiphil manai. Hinkhe nwngbo nini kanchwlwi painamano kiphilwi rwi di. Abo hai rok khe borok insult khaiwi, whereas borok ain sai maya je rajani je reserve khe kwlang thangmano beaini khe dokhol khai khe chini borok rok, chini bukung bara rok hai khe kiphil manai, o ain borok sai maya ni bagwi borok obo hai wng. Haini bagwi chini borok aphuru bahai belai khe je tamo hai movement khainai, andolon khainai rok kosto mano, chini borok ni bisingno against ba birodita khainai ba sotru tongma bagwi kosto mankhe borok andolon khailai. Je a dino 10 May 1973 o aphuru watwi bo ruru ta roni khwnani jora hai ta. Belai khe watwi bo wakha, hinkhe borok fight khe ekdom field o, kheto field o fight khailai tongma chwng nuhoi tong. Wansa rok khe kwbangma kolonga bai hai hajar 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 borok kolonga phai chini borok di kok kholai, hinkhe chini borok hinkhe kulari tong, chwng khe badukhung hota, badukhung kisa misa tongo, hinkhe badukhung bai khe, hinkhe omo hai khe mane kheto o face to face wnglai tongma jora o watwi bo kwbangma wala, hinkhe watwi kwbangma waha tei borok ni borok bo kwbangma khe kiphilwi phailai ha, kiphilwi phai phano khe ta chini Shohid Bir Bikram Martyr, bo hwnkha khe uklok tei kharmani bagwi khatil o kwlai ha. Khatil hinkhe chwng o kheto kwcharo twi reserve khe narwkmani, reserve khe narwkmani chwng khatil hwno. Khe o khatilo bo uklok khe khachikmani bagwi khatilo kwlai kheno o jora no wansa rok kolonga bai bono subui bwtharkha. Abo hai khe chwng nugo. Hwnkhe tabuk chwng baksa sai maya, podre pod khlai o kok rokno prochar khaiwi. Hwnkhe o boni thwimani bagwino chwng tabuk jaga, chini Tripura ha chwng mane kwmaya khe tongo. Bo thwiya hwnkhe chwng teibo kwma khamu, tirisa khapa rogo sano chwng yakagwi Bormura hachugo ma thang khamu, ayang bahaino Atharmura hachugo ma thang khamu. Khe bo thwimani pore khe sorkar already baidhyo wngwi ordinance jari ma khaiha. Ordinance jari mane jotono Tiprasa rokni jaga beaini babe wansa rokni yago sokmano government kiphilwi rwnai tei wansa rokno rang rwnai. Abo hai khe wngkha. Khe abo khe Sodor, tak Sodor, Udaipur, Omorpur kwbangma chini borok rok kiphilwi mankha jaga abo hai kwbangma. Khe tabuk chwng Agartala o jaga pai tongma rok aborok boni thwimani, boni thwini mullo no. Obo hai khe thwiya khe chwng teibo mane kwmagwi thangkhamu. Chwng chini harok tabuk haino buini borok easily pai mankhamu. Tabuk DM permission, special permission sara chini borokni harokno wansa rok ba jekunu non tribal pai maya. Abo hai wngmani boni thwimani gunwi no chwng omo hai khe chwng tabuk kaham kwrwng khe ma tongo. O jora teibo sajaknai tongo, bo thwimani pore hwnkhe sorkar chini jaga rokno curfew jari hwno, curfew jari, 144 jari khai rwbai ha. Chini jaga rokno tak Sochindra Jamatia, Batsoilo Jamatia, tak Akshay Kumar Jamatia rokni jaga bebak no ma khailiya, 2 bosor ma khailiya. 2 bosor bolong, kheto bolong tongkha. Hwnkhe 2 bosor ma khailiya, tei plus aphuru khe chini borokno jara aphuru Congress khai tongnai rok bumung kakai case rok kha, hwnkhe case rok hwnkhe jail o chojak bai kha, jail o thang, mane chojak bai kha, tak chini baba song hai Akshay Kumar song, Sochindra song rok, Batsoilo song rok, Sukhodoyal Jamatia song joto Khowai ni jail o chojak bai kha. Hwnkhe a jora ni o chojakmani hai phano borok chojagwi bahaino tabuk tini chini borok rok kaham kwrwng khe janja chini ha rokno dokhol khaijakyagwi aswk tak khaijago, hai phano aswk khaijakyagwi chwng kaham kwrwng khe ma tongkha. Hwnkhe chwng sai mano, hano, dophano narwkna hwnkhe, hano narwkna hwnkhe thwi kwlaiya nango. Hwnkhe boni thwi kwlaima bai chwng tini Agartala rogo jaga easily khe sohoj khe paiwi chwng tabuk tongwi mano. Hwnkhe chwng haini bagwi chwng grateful wngna nango, bono kritogota sikar khaina nango. Buini oro jati dopha hani bagwi thwinai rok, mani martyr wngnai rok, sohid wngnai rok bwswk bui palon khai tong, mani palai tong. Haini bagwi ang joto Tiprasa rokno, joto Tripura ni hani borok rokno koiwi o 10 May no jotono kha bai khuk bai palaina wngthung. Hwnkhe se boni ha-o thwi romani, mani successful wngnai, teibo successful wngnai. Hwnkhe chwrairokno bo ang koiwi, omo hai khe chini itihas rokno sina nango, sikhe se chwng jatino hamjagwi, hano hamjagwi, hwnkhe teibo kwbangma swijak porina khe porwi mano, chini leader, neta, chini Shyamacharan Tripura swi kwlang thangmarok kwbangma tongo, boni life history no, Bir Bikram life history no swimarok kwbangma tongo, chwng poriwi naimano, swimano. Hwnkhe chwng jatini itihas siya hwnkhe khe chwng jatino hamjakna rwngya, hano bo hamjakna rwngya. Hwnkhe hano chwng jai khaiya, cherya, hamjakya hwnkhe chwng chini dopha kwmagwi thangna. Hwnkhe aswk wngthung, tini jotono hambai. Hor kaham.